defense can get it clear. Oh, what a hit! What a hit! Oh, that is a gem! Unbelievable. And the game springs instantly to life. Let's go, that is a belter, just brilliant. Look, he didn't have the biggest gap to aim for, but that was very well struck to get through. Lopez. There's a lot of movement going on. There's no shortage of options. So I guess they're looking to play around their opponents. Goal! Real Madrid! And Real Madrid are ahead. The purest possible contact. What a fabulous strike. Oh, the contact was fantastic. Right on the bootlaces, and it packed a lot of venom for what was a really potent strike. Nicely done. Oh, what a hit, Peter. You just finished now. And more. Teman-teman, selamat datang lagi di channel saya di ANR Official ya teman-teman. Nah, pada kesempatan kali ini aku ingin berikan tutorial lagi ya buat teman-teman untuk update PES 2017 patch 2026 dari RZPatch ya V6. Nah, buat teman-teman yang mau install patch ini, silahkan kalian install dulu versi all-in-one-nya. Yang kedua, kalian juga perlu update dari V1, V2, V3, V4, dan V5. Lalu kalian baru bisa ngikutin tutorial ini. Karena di sini aku pakai dua emulator, di Game Hub dan di Winlator ya. Ini aku udah pasang patchnya yang dari RZPatch ya. Oke, teman-teman, di sini kalian cuma butuh bahannya ini ya. V6 ada 2 part ya. Di sini teman-teman wajib download semua partnya biar gak gagal ekstrak. Tentunya ini juga ada DPDS generator ya. Ini yang lebih sederhana, teman-teman bisa pakai ya. Karena kalau dari bawaan yang RZ ini itu kadang masih ada yang bilang ini black screen ataupun mental ya. Oke, kita lanjut aja ekstrak ya yang dari sini. Nah, file yang kalian perluin itu ini sama ini ya. Nah, ini kalian bisa salin, lalu kalian bisa taruh sini aja ya. Kita tunggu untuk pengekstrakannya. Oke, lalu kita ke bahan lagi. Nah, yang ini teman-teman bisa salin ke lokasi PES 2017. Nah, ini kalian bisa balik. Nah, di bagian sini teman-teman bisa pindahkan ke lokasi PES 2017 di folder download. Nah, kalian bisa taruh sini, terus kalian bisa balik. Nah, ini kan sudah kosong, teman-teman bisa hapus. Nah, kali ini kita ke Game Hub terlebih dahulu, teman-teman. Nah, kita ke Game Hub terlebih dahulu. Nanti kita juga bakal coba di Winlator ya, teman-teman. Nah, ini pilih PC Game Setting, ke sini. Nah, kalian bisa tutup aja tombolnya. Lalu ke My Computer, folder D. Nah, kalian bisa copy untuk option filenya. Yang ini kalian bisa klik dua jari, copy ke dokumen. Nah, ini folder Konami yang PES 2017 ya. Jangan lupa, terus di save. Kalian bisa di sini ya, klik dua jari, paste. Kalian bisa pilih yes. Lalu kalian bisa balik. Nah, kita ke sini PES 2017. Nah, kita pakai DPList yang ini ya, biar lebih mudah. Nah,
Jadi di sini teman-teman bisa ganti dulu di sini yang 2017. Nah, terus teman-teman tinggal tambahin. Nah, urutannya itu yang ini ya teman-teman. Nah, ini urutannya, itu daftarnya. Dia emang beda ya antara kanan dan kiri. Setelah selesai teman-teman bisa generate. Oke, berhasil ya. Di sini tuh ada tulisannya kalau berhasil. Nah, setelah itu teman-teman bisa tutup aja. Oke, kita lanjut ke Winlator teman-teman. Di Winlator pun sama ya caranya, kalian tinggal ke folder D, ke option file ini ya, kalian bisa klik copy ke dokumen. Nah, ini folder Konami PES 2017, terus di sini baru kalian paste dan PDS. Nah, itu kalian bisa ke folder D yang PES 2017 ini ya, kalian ke sini ya, dipilih sini. Oke, di sini jadi kalian ganti dulu yang 2017. Nah, lalu di sini pastikan di no DLC ya. Nah, ini tuh yang daftar ya teman-teman, dan ini adalah urutannya. Jadi emang beda antara kanan dan kiri. Kalian bisa checklist yang V6 ini, lalu generate. Nah, ini berhasil ya. Yeah. Unknown Brain, Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous. I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye. So now I gotta say Yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need. I don't wanna see you finding, see you looking down and out, coming to me crying, saying you miss having me around. Gave you chances and you blew it, you so easily influenced. All the times you told me beat it, now you gotta face the music. I'm saying I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I found somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
Yeah. Unknown Brain, Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to